I dak chiam gingta ahihmanin program patlam i na sai ding a. Advent Christmas neih ding, Christmas cheplawkna neih ding chih i na gel. A takgam a Pathian hon pi tung a, tuni tak hun hoihtak hon musak Toupa min i phat a. Huan a tuni tak a Toupa be ding a hong pai tengteng na vek un Toupa Jesu Khrist min in chibai ka hon buk uhi. I hun zat dan simkhiatna nei ding a, huchi kawmkawm in tuni tak a hun zang dite, hun tangte tutna mun a i na ding ding a. Tua zoh chiangin patna thumna neihsak tu din hiai lam hon zuan henla, huan a worship team ten leh den chia mun hon luah uh henla, thumna i nei ding a, chia program pai ding hi. Tuni tak hun zat ding dan simkhiatna i nei di. Pitu H Liankhansiam ka hi a. Kei min ahihleh Lily Pamngaihlian ahi. Huan a patna thumna nei ding Nu Chinhauniang, President BDC ahi. Aman hiai lam hon zuan ding a, a mun hon luah leh chin amah i sam ahi. Huai banah phatkhawmna pitu ding worship team ten leh a mun hon luah ding ua. Tuni tak a thutak siangthou hon gensak ding ahihleh Pastor M Thangkhenmung, local pastor, amah leng a tutna mun apan a ding dingin i ngen a. A banah hun awng a om a, Christmas zang dingin lam hong paite adingin hun awng a om ding a. Tua zoh chiangin thupuanna, huan a hun khakna local pastor ahi a. Tuni tak a phatna la hon sa dingte ahihleh khatna TBUC Male Voice ahi ding a, tua zoh chiangin a Tullou La Pawl, tua banah Nu Roslyn Kimbuangzo, tua banah hong om kha, tua hong tung ta Liansanglun DYI, amah a omna mun a hon dinsak leh i chi ahi. Tua banah unaunu Zenngaihsang Zofalel te, amah hi a hong tung nai kei a. A banah dingin a Songdanmawi, amah leng a omna pan hon a dinsak din i ngen ahi. Tua banah Nemzopui, amah hong tung nailou ahi ding a. TBUC Male Voice a om kha teng hehpihtak a hon na dinsak dingin ka hon ngen ahi. Tullou La Pawl te leng a om zahzah hon na dinsak din ka hon ngen ahi. Tuna patna thumna nei ding Nu Chinhauniang, amah hun i pia ahi. Thumna i nei di uh. Ka biak ka bel uh van Pathian hing leh siangthou, tuzan hun hoihtak mai na hon musak a, Christmas cheplawkna program tuzan a bul a pan thei ding a, na mapina, na hon ompihna tang ka hih ziak un kipak petmah in na kiang a kipahthu ka hon gen ahi. Tuzan a ka hong kizatna dingte uh, hiai biakna program hon pitu dingte bang, huan a phatkhawmna hon pitu ding worship team te leh thutak gentu ding Pastor M Thangkhenmung leh phatna la hon saksak ding tuamtuamte tengteng Toupa na Kha Siangthou in hon ompih a, hiai program ka zat uh Toupa nangmah min thupi pahtawi a om a, na khalam vualzawlna kouten ka tan ua, khat leh khat Toupa, salam leh khalam a ki-it a, kipumkhat thei chiat dingin, hiai program a bul a kipan a tawp tanpha na min thupina leh na deihna bang a hon zohpih dingin leh, tuzan a na thutak hon gentu ding, a muk leh kamte zang a, kul leh poimoh na sakte mah tungtawn in hon genkhia, ngaihkhiakna tutphah tuten ka kualam sang ua, banghiam phattuampihna toh inn lam kik thei chiat dingin, na ompihna leh na makaihna hon ngen in, na hon pi na sate ziak a na kiang a kipahthu hon gen in, hon it a hon tan Jesu Khrist min in ka hong thum hi. Amen. Tuna worship team te hun i pia ahi. Nitak pha, tuailaite, mipite. Tuni tak Pathian in hun hoihtak hon musak a, ama min a masa in i phat masa hi. I kumpi David in bang a gen i chih leh, ka awte kek kia bang hita leh leh, Toupa phatna din ka sit lai ahi, a chi a. Huaiziakin a, mipite'n a i aw chil hetlou in a i sa dia, Pathian phatna in a, i vekin i ding tou masa di. Pathian min thupina dingin a. Ka tan vualzawlna chi'n Toupa i phat ni. Vualliamsate ka gel kik chiang. Toupa honpihna thupi namdang lua sa. Kei bang neltak phulou vualzawlna non vuk a. Ngaihsut phak louh gamte a honpi Toupa na hi. Toupa honpihna thupi namdang lua sa. Kei bang neltak phulou vualzawlna non vuk a. Ngaihsut phak louh gamte a honpi Toupa na hi. Ka hihna banga vualzawl ding hileh. A vualzawlnate mu dingin ka lawm lou e. Ahihhang itna ziak a ka hon en lai a. Tuni dong hong kem lai Toupa nang kia na hi. Khrist ziaka hamphatna ka tansa tengteng. Deihthusam lunggelnate tuangtung hileh. Keimah thupina leh nopsakna lel hi. Na min thupina leh na mel liah khuh hi zaw. Na lunggelna lampi a honpi zaw in Toupa. Khrist ziaka hamphatna ka tansa tengteng. Haksatna beidotnate hong tun chiangin, ka Toupa honpihna mangngilh kha zel ing. Tua manin vualzawlna mu dingin ka lawm lou. laka hamphatna ka tansa tengte. Keimah thupi nang leh nopsak nang lel hi. Na min thupina leh na mel liah khuh hi zaw. Na lunggelna lampi a hon pi zaw in Toupa. Khrist ziaka hamphatna ka tansa tengte. Haksatna beidotnate hong tun chiangin, ka Toupa honpihna mangngilh kha zel in. Tua manin vualzawlna mu dingin ka lawm lou. Hihhang a itna'n hon taisan hon kem zel hi. Khrist ziaka hamphatna ka tansa tengte. Gen seng kei ning, puang seng kei ning, na honpihna. Lametna van Kanan gam hon chiam lai zaw. Vuina ding omlou hi ka tan vualzawlna. Khovel kipak hen Toupa hong, a kumpipan sang hen. Mi tengteng in lungsim hon en, thangvan leh sim lei mi, thangvan leh sim lei mi, thangvan leh mi na sa hen. Khovel nuam hen honpan vaihawm. Miten la sa uhen. Loutui suang mual leh phaizangte. Lungdam la sa kik un. Lungdam la sa kik un. Thutak leh itna'n vai a hawm. Namte a chiansak hi. diktatna thupinate. A itna lamdangte. A itna lamdangte. A itna, itna lamdangte. Khovel nuam hen hon pan vaihawm. Miten la sa uhen. Lou tui suang mual leh phaizangte. Lungdam la sa kik un. Lungdam la sa kik un. Eden pal lun lou bang tulsa thaksak ni. Khovel hondampa hong piang ta e. Hondampa hong piang ta e. Pialgal nun etlawm hong silsak nawn theihna. Etlawm hong silsak nawn theihna. Mang tungnung pen in mun niam pen a hong tel. In mun niam pen a hong tel. Pahtawi ven i lemna mang a hong pia. Pahtawi ven i lemna mang a hong pia. A phatna sim thei ta phat nawn e. I bangzah a lungdamhuai kumpi ei din. Piang ngei lou, piang ngei nawn lou ding tangtawn in. Tang a miten a muh nop ni lungdamhuai. Miten a muh nop ni lungdamhuai. Mu lou in sang tampi in mual kum ta. Mu lou in sang tampi in mual kum ta. Mang lungkim kum hun lungdamhuai hotdamna. Lungkim kum hun lungdamhuai hotdamna. Eiten i tantuan zaw i hampha ngei e. I tantuan zaw i hampha ngei e. Pahtawi ven i lemna mang a hong pia. Pahtawi ven i lemna mang a hong pia. A phatna sim thei ta phat nawn e. Hih bangzah a lungdamhuai kumpi ei din. Hih bangzah a lungdamhuai kumpi ei din. Piang ngei lou, piang ngei nawn lou ding tangtawn in. Piang ngei nawn lou ding tangtawn in. Tuma tunung khua vannuai sing ta lai a. Khua vannuai sing ta lai a. Hondampa ding sing dang piang lou ding. Hondampa ding sing dang piang lou ding. Tang a mi siangthou Simeon dungzui a. Tang a mi siangthou Simeon dungzui a. Mu a lungdampihte hampha pen hi uh. Lungdampihte hampha pen hi uh. Pahtawi ven i lemna mang a hong pia. Pahtawi ven i lemna mang a hong pia. A phatna sim lei thangvuan thawn hen. Sim lei thangvuan thawn hen. Hih bangzah a lungdamhuai kumpi ei din. Hih bangzah a lungdamhuai kumpi ei din. Piang ngei lou, piang ngei nawn lou ding tangtawn in. Piang ngei nawn lou ding tangtawn in. Lei leh van a sim seng lou za tam lai a. Lei leh van a sim seng lou za tam lai a. A hoih tungnung pen hi hondampa. A hoih tungnung pen hi hondampa. Israelten nial a hon paihkhiak sa uh. Israelten nial a hon paihkhiak sa uh. Van manggou pialgal suang manpha ka nei ta. Pialgal suang manpha ka nei ta. Pahtawi ven i lemna mang a hong pia. Pahtawi ven i lemna mang a hong pia. A phatna sim lei thangvuan thawn hen. Sim lei thangvuan damhuai kumpi ei di. Piang ngeilou, piang ngei nawnlou ding tangtawn in. Tuma tunung, tuma tunung khua vannuai sing ta la. Hondampa ding singdang piang lou ding. Hondampa ding singdang piang lou ding. Tang a mi siangthou Simeon dungzui a. Mi siangthou Simeon dungzui. Mu a lungdampihte hampha pen hi uh. Pahtawi ven i, lemna mang a hong piang. Lei leh van a sim seng louh za tam lai a. A hoih tungnung pen hi Hondampa. Israelte'n nial a hon paihkhiak sa uh. Van manggou pialgal suang manpha ka nei ta. Pahtawi ven i, lemna mang a hong piang. Hibang zah lungdamhuai kumpi ei di. Piang ngeilou, piang ngei nawnlou ding tangtawn in. Amen. Lungdam ni thupi tak hong ta. Zan khua mialna len kil ah kiang. Lei Bethlehem daidam a nga. A min Zawmang Immanuel. A tungnung, a tungnung. A mel in simmoh huai mahleh. Leitung leh van mang pen ahi. Leilun mangte'n dou mahleh uh. A gam hong za semsem ding hi. A tungnung, a tungnung. Tungnung pen mang thupi. Hiai lei ah tangtawn in lem leng hen, hallelujah. Vannuai kawlmong phan hong thou un. Semgua leh phaiphul leng thuah in. Tungnung pen a thupi hen aw. Chi in angel zai awipih ni. A tungnung, a tungnung. Tungnung pen mang thupi. Hiai lei ah tangtawn in lem leng hen, hallelujah. A tagah leh a man a om. Lei Bethlehem leh thangvuan a. Lungsung dawngkawt na hon lehang. Gou dang bangmah ngai nawnlou hi. A tungnung, a tungnung. Tungnung pen mang thupi. Hiai lei ah tangtawnin lem leng hen, hallelujah. La khat in na sa lai dia. Pathian ngaih la 341-na. Hosanna chi zel in aw. Hosanna chi zel in aw, hallelujah. Mang Khrist a hong piang ta e, Bethlehem khua ah. Piang ta e, Bethlehem khua ah. A tawngdam luang hehpihna, nam chihdamna ahi. Hehpihna, nam chihdamna. Nunnuam in kikou ni, Hosanna chi in. Kikou ni, Hosanna chi in. Oh, Bethlehem tang tung ah. Oh, Bethlehem tang tung ah, tangtawn tai kong vale, gen kim vel di ua. Kuapeuh in tua hinna vak kipahpih a muangte. Tua hinna vak kipahpih a muangte. Lungkham kah leh buaina thuak nawnlou ding uh. Buaina thuak nawnlou ding uh. Lamdang in thupina e, eite lemna Mangpa. Thupina e, eite lemna Mangpa. Ki-itna a luangsak hi, sim lei zilza. Sim lei zilza. Khelhna pan i taikhiak theihna ding a hong hi a. Taikhiak theihna ding a hong hi. Itna gam kumpipa hi Mang Jesu. Kumpipa hi Mang Jesu. Oh, Bethlehem tang tung ah. Oh, Bethlehem tang Pa hun chiam a hong tung ta, ei din damna ahi. Ki-itna a luang let e Calvary mual ah. A lamdang dan kuan gen thei sim lei mi za aw in. A itna gam aman tuang hon tun ding. Oh, Bethlehem tang tung ah. Kuapeuh in tua hinna vak kipahpih a muangte. Lungkham kah leh buaina thuak nawnlou ding uh. Zion thupina Mangpa mangthang eite hong zong. Thangvan mite'n phal lou zong hou zou lou hi. Bangkim a bangkim tungah mang pen hen aw, amen. An bang hon itna kuaman nial theilou hi. Oh, Bethlehem tang tung ah. Kuapeuh in tua hinna vak kipahpih a muangte. Lungkham kah leh buaina thuak nawnlou ding uh. Toupa'n thupina tang hen. Hiai zah in i la sak khawmna i zou ding. A mel in simmoh huai mahleh leitung leh van mang pen phat thei ding a, mi hiai zah Pathian in a hon pi khawm a, hinna damna hon piak ziakin Pathian tunga kipahthu i gen ahi. Tuni taka phatkhawmna nuamtak mai in a hon pi ua, hiai tan in leng tawp leh a hun de aw chih bang ngaihtuah huai mahmah himahleh, maban ah a siam taktak, Pathian phatna la siam taktak hon hoihsak ding tamtak i nei a, tuna, dena introduction bawl lai a, hong tung nailou nu Roslyn Kimbuang amah hi hehpihtakin hon dinsak leh chi'n ngen ahi. Hon tutsak hen la. Tuna ban a dingin a Tullou La Pawl amaute i sam nuam a, Pathian phatna la sa dingin amaute'n a stage uh hon luah leh uh chi'n amau i sam ahi. Toupa ka Pathian uh, vualzawlna bukim aw, nang a kipan hong luang khia. Thupi hi na tel e, manpha hi na tel e, dim leh din a hong luang khia. Vualzawltu Toupa aw, sangpen Pathian hoih aw, na min ka hon pahtawi uh. Vualzawlna tuinak aw, kou ding na hong luang khia, thupi hi na tel e aw. Nite leh kumte a na hoihna hong thak zel, vualzawlna thak hong puak zel. Sim thun kigen seng lou, lei in kilel zou lou, sim zou lou na hoihna hi. Vualzawltu Toupa aw, sangpen Pathian hoih aw, na min ka hon pahtawi uh. Vualzawlna tuinak aw, kou ding na hong luang khia, thupi hi na tel e aw. Lou nouna munte ah, tui dam a luanna ah, koute na hon pi zel a. Taksapna hunte leh thawmhauna munte ah, khamuanna na hon pia zel. Vualzawltu Toupa aw, sangpen Pathian hoih aw, na min ka hon pahtawi uh. Vualzawlna tuinak aw, kou ding na hong luang khia, thupi hi na tel e aw. Vualzawltu Toupa aw, sangpen Pathian hoih aw, na min ka hon pahtawi uh. Vualzawlna tuinak aw, kou ding na hong luang khia, thupi hi na tel e aw. Nuam mahmah mai a, Tullou La Pawlte ziakin Toupa min i phat ahi. Toupan vualzawlna thupi tak hon pia a, vualzawltu Toupa hi a, Toupa min i phat ahi. Christmas hun kipahhuai tak, zang din i kisa a, khenkhatte adingin hi lunglen hun ahi ding a, lusun tate adingin hi phamsate ngaihna hun ahi ding a, tua mah bangin Toupa Jesu Khrist eite tan dinga leitung a hong pai dek laiin van khopi a nim a, van khopi a dai ahi. Toupa nihna thupi sa. Toupa na nawlmoh, i sak lou lai na nawlmoh a, hichi kan a itna thupi omlou ahi. Toupa min i phat ahi. Hon nawlmoh, hon khotuah gige Toupa om ahi. Tuni'n hi nuam leh kipak takin hiai hunpi zang dingin kisa lei i chi ahi. Phatna la sa dingin unaupa Liansanglun amah hong kisa ding a. Tuni tak a phatna la nih hon sa ding ahi a, huaite laka khat hon sa ding a. Amah ahihleh Lamka South Division, Division a Youth Icon 2022 a khatna la ahi. Aman Hon Awlmoh, Hon Khotuah chih la hon sa ding ahi. Toupa min thupina dingin amah i sam ahi. Ka lampi bia. Zan khomial leh lamak san khotuah Toupa min i phat a, phatna la siam taka hon sa unaupa Sanglun ziakin Toupa min i phat ahi. Unaupa Sanglun in hi hong tung ding ni bangzah hiam chiang a, la khahkhiak ding leng nei ahi a. Ana tulai pau in gen leng na stay tuned le i chi ahi. Tuna phatna la i ngai zom ding a, unaupa Sungdanmawi amah i sam ahi. Nuam lua. Bil taihuai, mit taihuai mahmah a. A ban i pai ma deuh in, Laisiangthou in hichi'n ana gen a. Himahleh angel in a kiang uah, Lau kei un, michih adia tanchin hoih kipahhuai mahmah ka hon puak hi. Tuni mahmah in David khua na hondampa uh a piang hi, Khrist Toupa tuh. Naungek puan a tuam gan an piakna kuang a lum na mu ding uh. Tungnungpen van ah Pathian thupi henla, leitung ah amah lungkimna mahmah mite laka lemthu leng hen, a chi uhi. Toupa min phatin om hen. Tuna a ban ah i pai ding a, i Pathian in i mite laka na zat mahmah tuni takin artist i nei a, amah ahihleh Unau Nu Roslyn Kimbuang ahi a. Tuni takin phatna la nih hon sa ding a, huaite laka khat a masapen sa dingin amah i sam ding a, amah hon zoh chiangin hi thutak hon gensak ding, Pastor amah leng na kisakhol leh chi'n amah i zasakhol sak ahi. Tuna Unau Nu Roslyn Kimbuang i sam ahi. Tua la sak ding ahihleh, zan zeka khahkhiak la thak liklek ahi. Amah muakna in khut beng ni ei. Hallelujah. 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 Lungdamhuai ka sa a, hibang hun ah, chialphak leh theihphak a, tuni EBCC Kanan Vengte'n a, nong neih uh ka lung a dam a, Pasian tung leh nou tung a kipahthu kong gen ahi. Nuam in pahtawi vai chih la hi tuni'n a, noute a dingin a, Pasian loupina dingin a kong sa ding a. Ka sak ma in a hih la ka lung hong khoih mahmah ahihleh a last verse na ahi in a, Bethlehem bawng inn niam pen ah hing piang, mun hoih tang zou lou Jesu'n, a loupina zosia nuasia in gan ankuang hong bel. Pa lunglai a na angelte'n zong sun, nang leh kei hing itna vang hi, chi ahi. A thu, Toupa'n i vekpi ua din hong gualzawl sak hen la. Tuna Pasian loupina dingin a kon sa di. Tapa neihsun hing piang. masa in a, Tualsung Baptist Youth Fellowship Kanan Veng in hichibang program, program manpha tak mai, Christmas cheplawkna program a bawl uh. Tuni a hiai program zang ding a hong paikhawm, a nai a gamla akipan bang, huan a online leh TV tungtawn a ana en a na ngaikhiate tengteng, i Toupa Jesu Khrist min in a itna chibai ka hon buk ahi. Na vek ua tungah khamuanna hong om ta hen. Den a, den zek a la i na ngaihkhiak toh hi, tuai sermon ding i hong kituak mahmah a, i sermon thupi ding a ka hon tel ahihleh, mun a awng lai diam chi ahi a. Hun nanung pen mah i ding a, tuni in a hiai chialna i chi diam ah, Tapa Jesu Khrist akipan a i lungsim kongkhakte kiu in a hong om a, mun a awng lai diam, mun a awng lai diam. Hiai chance i mansuah lou ding in a Toupa min in a ka hon ngen ahi. Hichibang chance om gige lou ding ahi a, hun lem om gige lou ding ahi a. Nidang hun dang sang mah a leh i khovel paidan i et chiang in a, sihnate bang, ahihkeileh damlouhnate bang, hi phutphut thil hi a tam ta a. Huaiziak in a tuate bang leh nang tung a hong tung thei ahi a, kei tung a hong tung thei phutphut ahi, sihnate bang. Huaiziak in a tuni in a dekbawl kei ni in a, Toupa'n na lungtang ah thu a gen leh, Toupa, hong awng ka hi, hong lut inla, ka lungsung hong luah in, chi in a Toupa kiang ah ngen in a tuzan in a thum leng deihhuai ka sa ahi. Luke bung 2 tang 6 ah, khualbuk a a tak louh ziak un gan an piakna ah a sial hi. Khualbuk a a tak louh ziak un gan an piakna ah a sial hi. Kilakna bung 3 tang 20 ah, ngai in, kongkhak ah ding in ka kiu hi. Mi'n ka aw a zak a, kong a hon hon leh a kiang ah ka lut dia, amah toh nitak an ka ne dia, aman leng kei toh an a ne ding. Pathian in a thu i simkhiak i tan ah vual hon zawl ta hen. Christmas tangthu laklak a hi a nuamlou mahmahte lak a khat ahi a, khualbuk a talou chih hi. Hiai hi mihing hinkhua ah hichibang dawnna i chi diam ah, hichibang nang a ding in mun awng nawnlou, ahihkeileh kikhel ta, kikhak ta. Nungak va try unla, no vacancy hon chih khum leh hi. Tuailai tangval toupi leh kap nelnul maithei nei ve ua maw. Huaiziak a no vacancy, ahihkeileh bei ta, kikhak tai, kong kikhak tai, houseful ahi chih hi mihing a ding a kingaihsiat huai mahmah ding in a ka ngaihtuah ahi. Den a la a i na ngaihkhiak i ngaihtuah chiang in a, vanmang tapa, van a a thupinate, a lalnate nusia in a, mihing, mi khial, mi kihhuai, mi botloh te tan ding in a lei ah a hong pai a. Huai leh lei ah a niam pen, a kihhuai pen mun ah a hong pian hi tuni'n ngaihtuah lehang. Nang leh ken leh tuni a hiai akipan a i ngaihtuah ding om ding in a ka ngaihtuah ahi. Mun a awng lai diam, huai hun lai ka ngaihtuah chiang in a, Toupa Jesu Khrist pianna ding in a, innte a awng nawn kei a, innte ana kikhak a, khualbukte ana kikhak a, gan inn chih louh ngal hi mun awng lou ahihdan hi Christmas tangthu ah i na mu ahi. Christmas tangthu i chih chiang in a, tangthu phuahtawm ahi kei a, a taktak ahi a, historical fact ahi a, historical figure, huai hun lai a vaihawmte, Suria gam ukpa Kurenia bang, huan a Rom ukpa Kaisar Augusta bang hi a om taktak mah huai hun lai a BC 27 leh AD 14 kikal a vaihawm ahi a, Augusta hi. Huan a, huai hun lai in a, Augusta in a min khum ding chih thu a om a. Huai min khumna ding in a, census lakna ding in a, bang ziak a poimoh hiam i chih leh, tax lakna ding toh kisai ahi a. A nihna ah, sepaih lakna ding i chi diam a, sepaih lut thei ding bangzah om a chih a theih nuam ziak un a, hiai census lak hi a nei uh ahi. Huan a hiai census toh kisai bang, huai hun lai a thiltung toh kisai hi, i Bible kia a i muh ahi kei a. Rom te historian, Roman historian, Tacitus ahihkeileh Suetonius te'n leh ana gen ua, evidence om ahi. Huan a Juda te tangthu gelhpa Josephus in leh hiai kisimpina, huai hun lai a kisimpina toh kisai, census lak toh kisai ana record kha ahihman in a, hiai hi thiltung taktak mah ahi chih hi a chiang mahmah mai ahi. Huaiziak a phuahtawm thil ahi kei a, Jesu Khrist pianna hi koi hiam a toptawm leh ahi kei a, a taktak ahi chih hi a chiang ahi. Joseph leh Mary leh Mary leh Bethlehem lam ah hiai ding in a hong kisa ua. Huai hun lai tak in a Mary hi a gaisan mahmah ahi chi in a Laisiangthou in a gen ahi. Nazareth akipan in a Bethlehem lam saupi ahi a, mel 85 miles a ahi a. Kilometer hileh huai sang a tam zaw tham ding ahi a. Huai leh tu gamla mahmah mai, huai hun lai a gari chihte om kei a. Tangzang a pai hileh uh thu khat ahi a. Huchi leh kei a, Mary hi a gaisan mahmah mai a. A gaisan laitak ahi a chi a. Haksatna gen seng lou i chi diam a, gen vual lou a tuah ding uh hi theihsa ahi. Zanhal nitak in leh i gen ta a, the cost of obedience. Mary in a, a hinkhua a, Pathian thu a manna, Pathian thu kia hilou a, hiai a a pasal chih dandan thumanna, zum leh zah khual lou a, a sunga a pai pen, a sunga naungek a vom pen, angel in a va gen a lungtang a vom ahihman in a, huaiziak in a zumpih lou in a, naupang chik ahihdan leh i gen a. Kum 18 pha nailou, chi in a gen uh ahi. Kum 18 pha nailou, kum 15 akipan kum 17 kikal khawng mi ahi. Huai hi naupai, gilvah kiukeu a om di chih chiang in a, zahlakhuai mahmah mai. Jesu Khrist zahlakpih ngam, minsiatpih ngam Mary ahi a. Mary hi thupi mahmah mai ahi. Huchi in a, Nazareth akipan in a a hong pai ua. Kinoh tak a leh pai theilou, awl awl a hong pai ding in a ka ngaihtuah ahi. Khawl zel, pai zel, a gil bang sa zel ding in a ka ngaihtuah a. Huchi in a haksatna tampi, lamkal a buai theihna, lamkal a suam hat tampi om thei himahleh, tuate kal ah hi a nupa un a a hong pai ua, Bethlehem a hong tung uh ahi. Bethlehem hi David pianna khua ahi a, David khanletna leng ahi a, hiai mun hi tuni in a i ngaihtuah chiang in a, Bethlehem kho thupi tak leh hi ding in a i gingta kei ahi. Hiai mun a khualbuk a tunna ding a hon zong ua. Huchi in a khualbukte a ban a ban a hon kan ding in a ka ngaihtuahna a om a. Himahleh khualbuk ana awng nawn kei a, i Laisiangthou in a gen a. Khualbukte hi awng nawn lou, beidothuai tak in a om uh chih hi i ngaihtuahna a hong kilang ahi. Room bangmah awng om nawn lou, a full, a full. Vanmang tapa, a laltutphahte nusia a, lei a mikhial mikihhuaite tan ding a hong pai a, a mite'n ana pom lou a, amah a ding a a lungakna ding leh om lou a, kongte hon a om lou i ngaihtuah chiang in a, tunglam a te a ding a tu gen ding vang mahmah mai din ka ngaihtuah hi. Hai na lawmlawm uh e, thei kei na mahmah uh e, chi ding in a ka gingta ahi. Khualbuk ngaktu in ana theih hileh chih khong hi ka lungsim ah om a. Mari sung a huai naungek om pen khualbuk ngaktu in ana theih hileh zaw, room om nawn kei leh leh hong lut un, kei lupna kon hon di, kei omna mun a hong giak un, chi din ka ngaihtuah a. Hotel neitu, room neitu, inn neitu te'n thei le uh, hong pai un, kou a pua, lupna ong kei leh leh kou a polam a ka giak thei di uh, a chi din ka ngaihtuah a. Hiai khualbuk neitupa, ngaktupa toh nang leh kei i kibatna om in a ka thei a. Hun tampi ah tuni tan a leh, hiai bang Toupa'n hon veh lai a, Toupa'n i lungsim kongkhakte hon kiuh lai in a, i na ngaihsak kei a, i na hon hut kei a, deng chiang a i kisikna ding tuh, tuai Toupa Jesu Khrist in na lungsim kongkhak a hon kiu a, na hon hut kei leh, deng chiang in nang van kongkhak na kiu ding a, hon hong in, hon hong in. Na min in a late ka sa a, la pawlte ah ka tel a, na min in a hichi'n ka om a, thu ka gen a, na na ka sem a, chi leh kha mai thei. Himahleh huai hun chiang in a kongkhak ngaktu in a, nang ka hon thei ngei kei. Hiai akipan in paikhia in, a hon chih ding hi lauhuai mahmah mai ahi. Huaiziakin tuni in a, i Toupa Jesu Khrist in a, na lungsim kongkhak a hon kiu ahi. Hon ding leh hon lou ding nang khut a kinga ahi. Na hon hut hia, ahihkeileh khak lai ding na diam? Hiai hun lem hi kimu gige lou ding ahi, chih hi tuni in a thei leng deihhuai ka sa hi, tuailaite'n a. Hiai a kongkhak, ahihkeileh khualbuk ngaktupa'n a, a theihlouh bang in a, naungek a gailou bang hileh tuh, Joseph leh Mari kia bang hileh tuh, ana hon kha mai thei di khong in a ka ngaihtuah ahi. Himahleh huai naungek a sung a, hiai a gaipi hong lut leh buaihuai lou di deng chiang a, thil tengteng hong flop vek ding ahi, chih lau leh kha mai thei ahi. Huaiziak a Jesu ziak a, ana khak, ana hong ut lou leh kha mai thei, chih khong ka ngaihtuahna thil tampi a hong lut ahi. Huaiziak a ngaihtuahna thil tampi, deng chiang buai lou kha di, deng chiang a Jesu sam lut leh hiaite hih thei nawnlou di, ahihkeileh hiaite toh kipawl thei nawnlou di, ahihkeileh hiai hotel sung a ana tungsa, milian milalte, mi hausate nuam a sa kei lou di uh hiaite hong lut le uh. A ban chiang a i sum muhna ding leh om nawnlou di, i hotel kuamah in hon zuan nuam nawnlou di uh. Hiaite, hiai naungek hong piang mawk leh bangteng i phu kha dia. Ahilou tan, ngaihtuahna buai leh kha mai thei ahi maw. Huaiziak a na lut nuam lou leh kha thei ahi. Huai mah bang a tuni in a, nang leh kei bang leh ahi a. I ngaihtuahna thil tampi a om a. Chialpi khong i bawl chiang in a, mite question tuh, ahihleh i pianthak nung in a, zu i va dawn thei lai diam, chih khong ahi. I pianthak nung in a, huai va hih thei lai diam, huchi'n i va om thei lai diam, chih khong ahi sek ahi. Thil tampi i nawtsiat ngamlouh ana om a. I lungsim kongkhak hong in a lutsak leh leh, a vek a lutsak nuam lou. Room pindan khat chauh luahsak nuamte hi a. A pindan, a pindan a bawl a, Jesu nang hiai na om ding a, hiai pen kei a ka lawm ka vualte toh ka kithuahna ding pindan ahi dia, na hon sukbuai louh ding ahi, hiai pen college ah, hiai pen ka nek zonna mun office ah ka om chiangin, chi'n a Jesu a hong lut ding i phal a, himahleh a vek a i lungtang tengteng a luah ding, i pumpi a luah ding phal lou tampi ki om sek ahi. Huaiziak in a tuni in a kingaihtuah leng deihhuai ka sa mahmah mai ahi. Hiai a, a ngaktupa'n a, thei chiang hi mai zel leh aw ka chi a. Hiai tangtawn hinna nei ahi. Tangtawn hinna nei Mari sunga om. Khovel bawltu, mitdelte hihdamtu, misite kaithoutu, tangtawn a vaihawm ding pa, ana vaidawn ding chih theih hileh zaw. Hiai a kong hon kiukiute, tuabang ahihdan, a sunga naungek, vanmang tapa ahihdan theih hi mai zel leh tu, kong ana hon din ka ngaihtuah ahi. Ei expect dan toh Pathian nasep dan kibang khalou ahi. Mihingte ngaihtuah dan toh Pathian ngaihtuahna kibang lou ahihmanin a, ei deih dandan a thil hong pai hileh bang i chi dia. Himahleh Pathian vaihawm a khial ngei kei a. A hong pai dan leh Judate'n ana ngaihtuah dan uh ahi kei a. Judate'n ana lamet dan uh ahi kei a. Huaiziakin a pom thei kei uh ahi maw. Huai bangbang a tuni a, nang leh Pathian hon veh di dan a na na ngaihtuah om kha maithei. Nang suangtuahna om kha maithei. Toupa aw za dia na na kingaihtuah dan leh om kha maithei. Na na kipiak dan leh om kha maithei. Toupa'n huchibang a hon veh lou leh kha maithei ahi. Huaiziakin a, na lungsim kongkhak hong inla, Toupa aw malngat, Toupa aw malngat ngaikhe dingin a, Toupa minin a ka hon ngen ahi. Johan bung 1 tang 11, 12 ah, amah a mite kiangah hong a, amah a mite'n ana kipahpih kei ua, khovel amah siam ahi a, ahihhangin khovel in amah a thei kei hi. Amah zaw hong kineisak lua hi viau maw. Amah a mite kiangah hong a, amah a mite kiangah, van a a tutphahte nusia in a, a mite kiangah kipak takin a hong pai. Himahleh a mite'n ana kipahpih kei ua. Bang a chi a leh a ban ah, ana thei kei uh ahi. Kitheisak mahmah, a mite a bawl ahihmanin a, Pathian siam mihingte ahihmanin, Toupa tuh kineisak mahmah ahi. Mihing bang hileh tuh, huchibang a ei ate kiang a va pai a, ei ate kiang a va hoh sawm a, va tun sawm in a, va om in a, hon na thei ngei kei, ka hon thei ngei kei, hon na chi leh tuh, khut chin kawm a tum mang uthuai phial di ahi maw. Huai dinmun dingin a ka ngaihtuah ahi. Himahleh bang a chi a leh, Johan in a, amah kipahpih a pom a, a min gingtate tengteng kiangah Pathian tate suahtheihna a pia ahi. Ana kipahpih a pom. Tuni a hiai a naungek hong piang ding, vanmang tapa, i hondampa, kipahpih a ana pom a, a min gingtate tengteng Pathian tate suahtheihna a pia hi. Maw. Sum leh pai neih masak ngailou, ahihkeileh degree tampipi neih ngailou, ana kipahpih a, a zawng pente leh kipahpih thei a, a hau pente leh kipahpih thei a. Maw, a hoihlou pente leh kipahpih thei a, kipahpih a ana pomte, a min gingtate, Pathian tate suahtheihna a pia hi, a chi. Hiai a gan in a, mun awng nawnlou ahihmanin a, a awnna munmun a hong lut uh hong ngai ta maw. A kihongna munmun a hong lut uh hong ngai ta ahi. Huai hi Toupa'n tuni a, a polam ah kilawm taktak in om mahleh, inn tampite kilawm a, himahleh a sung uh, innsung tampite galphual a suak. Jesu a ding a a hon louh ziak un a, huai bangbang in a, a polam sang a ana kihong, a awnna munmun ah Toupa hong lut ahi. Availability i chi diam a, ahihkeileh a kihonna munmun ah Toupa hong lut ahi. Nang na namse lua, nang na kihhuai lua, nang na zawng lua, nang na huchi chi lou, na na kihon nak leh Toupa hong lut ding ahi. Toupa, ka hihna bangbang toh ka lungsung ah hong lut in, hong luah in aw Jesu ka lung, nang din ka lungsim ah mun a om chi a na na kihong leh, Toupa hong lut ding ahi. Bawng inn ah, gan inn, bawng inn leh chi chiah kei a, gan an piakna kuang ah sial in a a om ahi, a chi. Isai in a, Isai bung 53 tang 3 ah, mihingte muhsit leh deihlouh in om a, amah lak ah i mai i sel uhi. Muhsit in a om a, i ngaisang kei uhi. A hong pianna khong a ngaihtuah chiang un a, ngaihsan huai lou mai ve maw. Toupa Jesu Khrist lou ngal hi tuni tan a bawng inn a piang hi kithei nailou ahi. Na theih khak om ta diam a? Bishop Lindsay Irwin in a, ni khat hi Christmas hun in a, a saptuam mite biakin a kikhawm a hong kuan ma un a, bawng ek tampi ana la khawm a, bucket ana koih in a, biakin gei khawng ah, biakin sung khawng ah koi koi hiam ana tung a. Huchiin a kikhawm dingin a, saptuam mite, a memberte hong kisa ua, puan hoih penpente silh in a, puan tente, ahihkeileh bangbang a polam kizepna kilawm taktakte toh, namtui viauviau in a maw, biakin a kikhawm dingin a, a hong kuan uh ahi. Biakin compound hong lut chiang un a, bawng ek gimnam toh, bawng zun toh biakin sung nam vengvung in a hong lut ua. A hehthei mahmah ua, hiai bangchidan ahia, chiin a, huai ni tuh kikhawm thei leh omlou in a a om uh ahi, a phe vengvung uh ahi. Huai a, a bishop un a, a gen uh, a taklat nuam om ahihmanin a, tua bangin a thil ana hih ahi, a chi uhi. I Toupa Jesu Khrist hong pianna maw, a perfume huai lai a gimnam tuh bawng zun khawng ahi dia, huai mun a a giahna dollop om kei a, buhpawl hampi lak khawng ahi dia, ahihkeileh huai a ek gimnam, bawng ek gimnam, huai mun ahi. I Toupa a hong kisialna, i hondampa a hong kisialna tua mun ahi. Huaiziak ahi tuni in a, a lehlam pang a kipahhuai mahmah bel, Judate ngaihtuah dan a kumpi inn sunga hong piang dingin a a ngaihtuah ua. Himahleh bawng inn a hong piang ziakin a, gan an piakna kuang a kisial ziakin a, society a a niam pen, society a mi musit, mi kihhuai, mi botloh a chi uh, belam chingte leh hong lut ngam uh hi ta voi maw. Kumpi inn sunga piang hitaleh, naungek en dingin a tuate va lut ngam lou ding uh ahi. Huaiziakin a, mi hausa pente leh tua naungek a muh nop uh, a muh nop uleh tuh, poisa lou a, kiniamkhiak taka, a puan hoihte leh a nit ding, poisa lou a, lau lou a, kiniamkhiak taka kiniamphah a, a va hong ngai. Huaiziakin a, Sam in a hichiin ana gen a, Sam 149 tang 4 ah, Toupan thunuailutte hotdamna in a zem ding hi, ana chi maw. Thunuailutte hotdamna in zem ding hi. Zakai in a, mi khial, mi kihhuai, nekguk hat, mi leh koihdan khat a a neih uh himahleh, a innte ana hong a, amah ana kihong a, huaiziakin a Toupa Jesu Khrist in tuni in a na inn ah ka hong tung ding hi. Tuni in na inn ah hotdamna a tung ahi, a chih bangin a, mi khial hi maithei, mi kihhuai maithei, mi botloh hi maithei. Tuzan in a, Toupa, hong lut in, hon luah in, Jesu, ka lung hon luah in. Nang din mun a om ahi, ka hong kipumpiak hi. Chi lehang a awnna na Toupa lut ahihmanin a, a mi hon en kei a, a kihong nak leh Toupa hong lut ding a, hong piang ding ahihmanin, huai dingin a tuni in, tuailaite, nu leh pate, entute, tu Christmas ahi, Toupa na piangsak kha nailou, Toupa toh na kizom kha nailou i om a leh, hiai hun, hun lem mansuah kei leng deihhuai ka sa hi. Hun lem na mansuah ngeingei leh tuh, hiai a khualbuk ngakpa bang a, Jesu Khrist te hong kileh kik a, Mari leh Joseph hong kileh kik a, va lut teitei nawnlou ahi. Khatvei chance na mansuah leh, hong pai kik nawnlou maithei hi. Nang a ding a hun bei chih om thei hi. Hun kikhel chih kha ana om ahi. Huaiziak ahi Isai in a, a nai lai in a sam in a chi maw. A gamlat hun hong om ding a, samsam le chi leh na aw a zak nawnlouh hun om thei ahi. Tuni a kong kilakna gen bang in a Toupan kong a hon kiu ahi. Na lungsim kongkhak a hon kiu a. Nang toh an a ne khawm ut a, nang toh fellowship nei ut a, nang toh kithuah khawm ut in a kong a hon kiu ahi. Huai kong kikhaktu nang a chabi na tawi ahi. A chabi na tawi a nang deihtelna hi. Na ut leh na hong ding a, na ut leh nang thuthu ahi. Himahleh na theih di, na hon nop kei leh deng chiang a nang vangam kongkhak kiutu, himahleh hon a omlou di, mial lak a pai a om ding na hi chih hi ngaihtuah lechin deihhuai ka sa ahi. Tuni na lungsim kongkhak hong lechin, van kongkhak Toupan hon hongsak ding ahi. Huai ding in a tuni in a unaute, hiai a i Laisiangthou tungtawn in a, i thugen tungtawn in a, kingaihtuah in a, Toupa mun a awng ahi, nang a ding in a mun a awng ahi, hon luah in Toupa, chi in a Toupa min in a i kingen ahi. Pathian in a thu i genkhiakte theisiam ding in a i tan a vual hon zawl hen. Thugenna manphatak hon gensak i local pastor tungtawn a, thu kigente tungtawn in Toupan thupina tang hen la, tuni a Jesu Khrist i lungsung ah lutsak a, huchia 2022 Christmas hunte amah toh zangkhawm a, a hotdamna hong pianna, hondampa dia hong pianna hi, a hitak manphatak hondampa dia zang chiat ding in a i kichial ahi. Tuna ban a ding in a TBUC Male Voice te, amaute hun i pe ut a, amaute hong kisak sung un a, amaute hileh gam tuamtuam a hong kipan ahi ua, a hong pai chiang un a introduction amau hong kibawl ding uh ahi. Tuin amaute hun i pia ahi. Host pi in a introduction amah leh amah hong kibawl di chih ziak in a, ning kha lawmte leh poimoh sak ziak un a ka hon gen dia. Tuni tuailaite'n a program bawlna uah TBUC Male Voice te hon phawk kha lai ua kipahhuai ka sa ua. Khatvei mawngmawng live music hoih deuh a tum ka ut ua, hilele hun ka nei kei ua. Tua kon lasak diu lele, kon lasak diu leh, hiai a nei nua, hiai a nei nua chia kihawm in, a gawmna hon sa di ka hih ziak un a, nih vei thum vei pat khelh awi di dan ana ngai, ana koih leng, chih hi na theih diu un a poimoh ka sa a. Bass hon saksak dingte Upa N Zamkhenthang leh Upa G Pumchinthang. Amau tegel hong ding tou ding ua. Upa N Zamkhenthang a spec bulh pen ahi a, Thalon Khual lam a bass guitarist khat ahi. Kawlvom silh pen Upa G Pumchinthang ahi a, Singngat Division artist khat ahi. Tenor hon saksak ding veteran singer Pa G Khamzanang ahi a, Gamlai bial a male voice a, a air a na pang den ahi a, tu chiangin hi a tenor a kikaisang tousak ahi. A ban ah contralto alto hon saksak ding Upa S Nanglianthang ahi a. Amah hi Tuilakhual a lead guitarist khat ahi a, nidang lai a Thangboi kichi ahi. A ban zaw i gen dah di. YouTube a zong leu chin na thei di uh. Huai ban ah, aman guitar tum hileh amah a lead in na kizang ding a, Upa Zamkhenthang a bass a ka zat uh ahi a, ken rhythm ka tum ding a, la leh ka sa kawm ding a. A ban ah, Pa V Songkhohau. Kailamtang lam ah artist ahi a, Pa Laihun kichi album neipa ahi. Kei tuh a huchidan a minthanna ka nei kei a, 80 leh chi lak vel in ahihleh, band khat ah bass ka na sai dangdang sam a, a hilh thoh lam ngen ka sukha a, hichidan ahi di chih lam ngen a na sai kha ka hi. Kon la sak di uh ahihleh, ka gawmna uh ahi a, den kon chih bang in a, kou suah lam kumpipa thumte, biakna la number 384 na. Huai, a zilna, a gawmna la hi, a sakna la hi a, hon sak sawm ka hi ua. Guitar tum hi maw. Kou suah lam kumpipa thumte, gamlapi pan thilpiak toh in, mual leh kuam tawn in kong pai uh, van aksi zui zel hi. Aw, aksi lamdang van aksi, kumpi aksi vak leh hoih, tum lam zuan a pai zel in, na tanna kim ah hon pi. Bethlehem phai a kumpi piang, dangka eng kon tawi amah ding, bei ni neilou tangtawn vaihawm mang lukhu khusak ni. Aw, aksi lamdang van aksi, kumpi aksi vak leh hoih, tum lam zuan a pai zel in, na tanna kim ah hon pi. Bekgawk a nei amah piak ding, namtui Pathian na toh kilawm, mi tengteng in thuk min phatna vansang Pathian pia hen. Aw, aksi lamdang van aksi, kumpi aksi vak leh hoih, tum lam zuan a pai zel in, na tanna kim ah hon pi. Mura kei tawi gim nam kha nei, mangbatna hong tung ding theisak, da a thum sisan pawt a sihan sung vot a kikhum. Aw, aksi lamdang van aksi, kumpi aksi vak leh hoih, tum lam zuan a pai zel in, na tanna kim ah hon pi. Aw, aksi lamdang van aksi, kumpi aksi vak leh hoih, tum lam zuan a pai zel in, na tanna kim ah hon pi. Toupan tai hen. Kizil lou a leng hichi tuk a siam ahi uleh kizil leu tu vangam chiam lou kihi mai ding ahi. Tuin a, a ban a dingin a worship team te a hong pai ding ua, a hong kisak sung un a mipite sawt, a tute kha sawt i tu sim ta a, khatvei i vekin i ding chiat di. A man masa sa i tu kik ding a. Amaute hon zoh chiang a dingin a, i unaunu Niamzopui amah ana kigingkhol dingin i theisak ahi. Chiamsa Mang Emmanuel. Chiamsa Mang Emmanuel. Adam suante khel manin. Van thupi suang manpha gam nusia. Judea gam Bethlehem a a pianna mun awng lou zaw. Bethlehem gankuang a hong zal hi. Nunnuam in la sa ni. Hallelujah, a min ngaihphat ni. Leitung a lem leng hen, nam chih mi za ta ding. Sim lei kumpi tam piang ta, lei in nuam thupi sunga. En dih mang von tawi pianna bawng in. Aw ka kha na mang ahi, va zong inla gankuang ah. A tun Mari nou hiauhiau in pawm. Nunnuam in la sa ni. Hallelujah, a min ngaihphat ni. Leitung a lem leng hen, nam chih mi za ta ding. Kumpi Kaisar min khum lai, belam ching kiang angelte. Toupa thupina toh hong pai in. Lunglau lou in ngai di ua, tangthupha tuang kon tun hi. Hondampa hong piang ta e chi uh. Nunnuam in la sa ni, hontanpa hong piang ta. Leitung a lem leng hen, nam chih mi za ta ding. Toupa aw, ngai lou na hiam, suang manpha khopi tual nuam. Pangpi tualnuam, tuang nungsia gankuang a nong zang. Aw ngai in, thangvuan gam nuam, hi zong na mohna hang leh. Hi zong na mohna hang leh. Na itna vang a hong tuak hi nge. Nang itna vang a hong tuak hi nge. Nunnuam inla sa di, hon tanpa hong piak ta. Nunnuam inla sa di, hon tanpa hong piak ta. Halleluiah, a min ngai phat. Leitung ah lem leng hen, nam chih mi za ta di. Leitung ah lem leng hen, nam chih mi za ta di. Ei di nuntakna a om tun hi. Nunnuam inla sa ni. Nunnuam inla sa ni, hon tanpa hong piak ta. Halleluiah, a min ngai phat ni. Leitung ah lem leng hen, nam chih mi za ta di. Leitung ah lem leng hen, nam chih mi za ta di. Ei di nuntakna a hon tun hi. Ei di nuntakna a hon tun hi. Toupan thupina tang hen. Lasak a nuam a, i lasak in a gen hi, tang khat in hichi'n ana gen a, Toupa aw, ngailou na hiam, suangmanpha khopi nusia na hong pai a chi a. A gen suk a, hon itna ziak ahi a chi ahi. Toupa itna thupi a, tuni takin hi, Toupa itna thu leh la i zakte a manpha. Tuabang thute za thei a i om a, khak hi hamphathuai i sa. Laisiangthou ah hichi'n ana gen a, Thukhun Lui ah zawlneite, kumpite'n hi ana ngaklah mahmah uh. Ana gen khol uh, Toupa hong pian di thu ana gen khol ua. A mu kei ua hi tampi'n. Hilele, en i thei a, en i tang a, ginna tungtawn in sang thei a, Toupa min i phat ahi. Tuna ban ah i pai ding a, phatna la hon sa ding, unaunu Nemzopui, amah i sam ding a, tua zoh chiangin, hun awng, Christmas zang dia i lam a hong paite, hun awng zang ut, bang hiam gen ut nei i om leh, i na kisakhol ding a, hiai hun chiang a, hiai zoh chiang a, hun kihong ding ahi, tuna Nemzopui i sam ahi. Wow. Nuam mahmah mai a. A la hoih tak, la hing tak mai, siam tak a hon sak hi a, unaunu Nemzopui ziakin Toupa min i phat a, a phatna la tam sem sa thei dingin Toupan ompih leh chih i thumna ahi. Tuni tak i program zat a manpha a, thil tampi zilkhiak leng i nei din i kilamen a. Huan a phatna la kisate thupi thei a, a nuam a, manpha i sa. Tuni takin hi i lak ah, la lam toh kisai a poimoh mahmah leh mi tampi in a theih bangzah hiam hong tel a, huaite lak a khat, za lam zek chih hun paisa, Zofalelte kidemna kisai in a khatna na la unaunu Zen Ngaihsang, amah leh lak ah hong tel thei a, tuni tak a la nih hon sa ding ahi a, la nih a sak dingte lak a la khat sa dingin tun amah hun i pia hi. Mipite'n amah muanna in, kipahpihna in khut beng ni. Hello, hello, hello. A kipahhuai a, nou lak a hun nuam tak mai zang khawm thei dia deihsakna nong piak ziak un, na tung ua kipahthu kon gen sawnsawn hi. Ken leng, tuni takin la nih kon sa dia gensa bangin, masapen in, kei din pahna Mizo pau a Ka Tan Lawmna chih pen kon sa di. Kum 70 vei in hunte a liam zel a, zing in aw hong suak, aw e din lawm e. Zan dai tuite leh zan a sial tangte, mangpian mi hun lungdam huai hong suak ta. A mi za tamte silhpuan et lawm batin, biakbuk a zaisa nuamin lam bang pak uh. Bethlehem a nau thak hong piang kipahpih, singdang leng lou in zai lai uh. A liang vai ngei e, phalbuk tang lou tou Jesu. Ka phal thei lou e, a salna kan kuang lel maw. Gam vang la panin pahtawitu ding a nei lou. Aw thupi ngei e, van miten phal lou zaw, luan khitui bang luang kawm in khak liam uh. Van miten zai lagin Bethlehem dai dam a, kumpi thak piang lou thu a puang sak uh. Tua zan a zai lagin, oh, kei din pahna. Gilmawng e ka na lel din ka phal thei lou. Van mang sin lai na lel ding a om diam maw. Hiai hun tomkal sung bangchin na zang mah hiam. Lai lungdam din a ging hiam nang hon it uh. A liang vai Nuam i sa chiat nau hia? Lasate siam theilou mahmah maw, khovot lam leh kiphawk lou, nuam kisa lou tel ahi. Zen ngaihsang Pathian in a tamzaw sem sa thei zel dingin hon vualzawl leh i chi ahi. Tuna banah Christmas zang dia inn lam hong paite hun chi ahi a. Tua dingin a, hichibang a Christmas hun zang dinga hong pai kha om zenzen leh amaute, a gen ut uh hia, hun a zang ut uh hia, a zat ut kei ua leh amau thu hia, himahleh amaute khatvei hon dinsak dingin, a omna mun ua pan hon dinsak dingin ka hon ngen ahi. Aw, omlou ahi dinga, ahihleh tu hun zang ding leng omlou hi mai ahi. Tuna banah dingin a, i lasa dinga i chial mi thumte, Roslyn Kimbuangzo, Liansanglun leh Zenngaihsangte, amaute hi a banban a hong kizom dingin i ngen a, tua mai in a, Nu Roslyn Kimbuang amah kia hong pai hia, ahihkeileh tonpih hon nei hia? Aw, amah kia ahihleh. Tuin a, a sungte bang hong pai ahi zenzen leh leng, a sungte leng kimel thei ut ahih ziak a, huai hi kikan ahi a. Tuin a amah hun zang dingin stage i pia a, tua amah hun zang dingin a, Liansanglun ahi dinga, tua banah unaunu Zenngaihsang, amau teng thum hichibang hon kizom dingin hun i pia ahi. Advance Merry Christmas na bawn un a chibai kong bawl hi. Den chiang kichibai vek khalou thei hi manin a maw. Ka lungsim hong khoih mahmah la khat, tuni tan chiang a hong pi Toupa hihdan kha ka ngaihtuah a. Den in a na na zau a, ka min hong kisap chiangin a Nu Kimbuang ka hita. Nikum in a nungak ka hi a, tun a nupi ka hita maw. Hun paidante ka ngaihsut chiangin a, ka tunga Toupa hoih ka sa mahmah a. Toupa hoih i chih hangin a haksatna omlou hilou. Himahleh, hih haksatnate pen Toupa hoihna in hong tuam chiangin a, i muh chiangin a, tua tengteng theng mang khin zel ahihmanin a, tuni'n a, tukum 2022 Christmas mu kit theih dinga hitan chiang a hong pi a. EBCC Kanan vengte'n a Advance Christmas zang theih leh kipawlkhawm thei, phalbi khawmpi 2022 zang theih ahihman un a tuni'n Toupa phat khawm leng ka nuam a. Christmas la tampi i ngaikhe ta ua, tuni'n a, hua pumpum in a Pasian phatkhawmna neih leng ka nuam ahi. Eite lam hong pi, hong kem, hong huai a, neuchik pan hong khangliansak Toupa chih la a theih khempeuh in zong i zui ding ua Pasian phatkhawmna neih leng ka nuam. hong tawisang ung e, koute hong huai vang lian Toupa aw. Nang vang ta ung, nang vang khangtou ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Hallelujah. Tuzan in a ken leng noute toh Toupa phat khawm thei ding a i om manin a, i hampha ka kisa a, deihsakna hon pia, hamphatna tungtuan hon pia heutute tungah a thakin a kipahthu ka hon gen ahi. Inn thupi ah a zallou bawngin-pi belin, singkhual kal ah hong piangin, lawmtu ding neilou ve. Tua zan a hong piang Jesu Khrist eite dingin a i hondampa ahihmanin a, a thakin a Toupa min i phat ahi. Lemthu leng hen chih la ka hon sa ding. Va zuan a, len ka nuam ngei e, Bethlehem khua dai dam a, belampute lenna ah, tua zan dai dam tak a, van angelte zai la sak hi. Tungnungpen a Pathian thu, thupi takin om hen la, leitung a mihingte kiang, lemthu leng hen aw chi sa uh. Thupi a a zallou bawngin-pi belin, singkhual kal ah hong piang, lawmtu ding a neilou e. Tua zan dai dam tak a, van angelte'n zai la lem uh. Tungnungpen a Pathian thu, thupi takin om hen la, leitung a mihingte kiang, lemthu leng hen aw chi sa uh. Itna bukim a hong lang, tua ganhing ngei a, a hon itna vang ahi. Lei mi bang hong pianna zaw, van mang lunglai nopna, van angelte'n zai la lem uh. Tungnungpen a Pathian thu, thupi takin om hen la, leitung a mihingte kiang, lemthu leng hen aw chi sa uh. Toupa'n thupina taktak hen, kipak e. Hello, hello. Ken leng, O Holy Night i pau a, O Zan Siangthou chih la, Christmas leng nai ta ahihman in a, chibai bukin angelte'n tongluang ngai un, O Zan Siangthou, Hondampa hon piang zan chih la kon sa dia. Nou leng na sak thei a leh sak khawmpih din kon ngen hi. Mic kon nap sak deuh leu te. Hello, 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 hello. O zan siangthou, etlawm sil eng singseng, i Hondampa, Mang Jesu hong piang zan. Khovel khial a, tansa sal bang hong suak ding, a hong lang ta, vakna toh hong tung ta. Lametna in khovel in a tangaupi, thupi leh kipahhuai in hong tung hi. Chibai bukin angelte tongluang ngai un, O zan siangthou, Hondampa hong piang zan. O zan siangthou, O zan siangthou. Tua lemna si etlawm pen zui zelin, lungluk takin a hong piakna mun ah. Mipilte aw, aksi etlawm zui zelin, a pianna mun kiang hong tung masa. Toute Toupa eite Hondampa hong piang, lungngaih mangbatna pan hong pitu. Chibai bukin angelte tongluang ngai un, O zan siangthou, Hondampa hong piang zan. O zan siangthou, O zan, O zan siangthou. Toupa'n thupina dang ta hen, kipak e. Nuam i sak chiat uh. I lamen a, phatna la sate leng chiam ua, a nuam mahmah mai a. amhuai sim lele, i hun hi, i program hi bei kuan lam ahi ta. I tuni takin hi, i a taktak a, hiai mun mahmah, original version chi zen ne, a i zak theih, phatna la sak siam mahmahte, i lak a hong tel theih hi, a tak a takin kipahthu i gen ahi. I program ban ah i pai ding a, thupuan chih ahi a, thupuanna hun i hong ding a, i zingchiang vai di bang leh vai tuamtuam kizaksak di, saptuam sungthu toh kisai bang a om leh, thupuanna di hun i hong ahi. Heutupa'n a thupuanna di hun hon hong gei a kipahhuai ka sa. Zingchiang Christmas leh kum thak tun kim ni ahi a, Mess Committee lam akipanin a social work a kisawm a, hiai ah tuailaite nungak tangval hong tel dingin a kon ngen ua kon theisak ua. Kou mohpuak luan nai kei mahleh biakin sunga huai balcony lam bang leh tutphah hoihtak a lep a, hiai khong bang leng hiai lam khong a kaih deuh a, arrangement hoihtak a i bawl kei leh dim let di hi ziakin a chih hi kon theisak a. Huan a khang a mehuan dan di mun a bang leng sep ding om dia, i singkhuahte khong tua suk vek ngai di hi chih hi kon puang ahi. Thupuan di dang om nawnlou ahihleh, program a ban ah i sehtuam hun, Chairman BYF amah hun i pia ahi. Hello. Pathian, a Pathian na zahzah a phat di hileng, a thupi di dan tuzan in a muh theih in a om a. Mihingte laka, ei Kanan venga tuailaite laka bangzah hiamte maimai in hichi tuka i phat leh leng, a thupina tampi muh theih leh, chimul bang thou thei khop hial a hun zang thei hi leh chu, a Pathian na bangbang, a thupina bangbang a phat di hileng thupi hi nan chia chih theihna om a. I hihkhiatsa tengteng tungtawn in a, Pathian thupina ka pia ahi. Tuzan in a, kipahhuai i sa a, i thil hihkhiatte, i sep i bawl, i sak i gente, kipak vek i hi, chih kha masapen in a thei leng uthuai i sa a. Dena hong kipuang zual, ken ka hon zul zek ding a, zingchiang tuailaite leh kuankhawm nawn in a, lengkhawmna buk i chei nailou om zek ahih ziakin a huai chei dingin a kisa leng. Huai ban ah, a dang sep di bawl di biakin sunga hih tuak omte hih dingin a, saptuam mipite toh pangkhawm in a kuan leng chih kha ka hon ngetna masa ahi. Tuzan in a, i hun zatna lohching theihna ding a, mipi hong paikhawmte tengteng na vek un a, na tungah kipahthu ka hon gen a, huai ban ah i tawp chiang a vot, khua vot di ahih ziakin a, tuilum, singpi tuilum hon awmsak, i dawn di hon awmsak i nute, Dorkate tungah leng kipahthu ka hon gen a, huai ban ah i thutak ankuang hon luisak i pastor tungah leng kipahthu i gen ahi. Local akipan in a artist i siam taktakte i ngaikhia a, huai ban ah guest artist bang leng nei a. Tuate ziakin a, kipahna a lian a, amau tungah leng kipahthu a thaktak in a i gen a, huai ban ah i maban a di, maban i hun zat di khat om lai, khat ka hon puang kawm ding. December 29, 2022, ninga ni in a, nitak in a tuailai kikhopna nung pen, tukum a ding a tuailai kikhopna nung pen zang ding a kisa i hi chih i kizasak a. Hiai hun kipahthu genna hun a zang ding i hih ban ah, i kipahman hawm di om tengteng hiai mun a hawm khe ding i hi chih kha i tuailaite kiang ah i kizaksak theih hi henla, tuzan a sound system hitaleh, videography hitaleh, thil bangkim hong saisakte, unaute tungah kipahthu i gen ahi. Tuzan in a kipahna etsakna in a, kipahna laipi memento, i guest artist te bek, amau huaite bek toh, memento bek toh kiksak ni a kichi a, thil thupi tak hi zou kei mahleh hang, Pathian min thupina ding a i kipiak dek ahih ziakin a, piakkhiatna i nei ding a, nidang dan lou deuh in a, a vek un a ka hon sam tou ding a, unaupa Mangson in a amau a di chiat a hon tawi tou sak ding a, na tawi ziak ua nou a hi nailou ahi din chan pe khe di ka hi. Tun a i guest artist te, i unaunu Roslyn, unaunu Sangi leh hiai lam hong pai in lan. Na lai tawite uh, mipi muh theih dingin a hon lak khia un lan, ken a thu ka hon sim di. Memento. A min uh kha amau tawi chiat a min uh. Nou a mah hi maw na tawi uh. Tawi khelh theih thou ahi. A min uh leh a mel uh kha ahi di sa dan in i koih dia. A thu kon sim suk di. BYF Kanan, BYF Kanan Veng in Christmas cheplawkna. December 23, 2022, Sintawmni nitak. Zatna hun ah phatna la kilawm tak toh nong uap theih chiamtehna in hiai memento kon pia uhi. Toupan thupina tang hen. Kaka Phauzel, Chairman, H Liankhansiam, Secretary, te'n a suai a kai uh ahi. Tun a, tua na memento tawite uh, na tawisa uh nou a hi dingin a ka hon pia ahi. Kipahhuai petmah a, tun a na tutna lam uh a na zotsan dingin a ka hon ngen ahi. Khat request ka hon nei lai ding a, dak 8 leh minute 12 hi pan ahi a, zan hal nitak a, dak 9 lam tan kikhawm hi ziakin a, worship team te'n a Christmas la khat den a i sakte khat, happy takin a hong pi sak un lan, i vekin a, kuapeuhmah leh ding kawm in a, pi khawm in a, sa khawm dupdup leng uthuai sa. Huai ban ah, hiai lapina hon join dingin a, hong join tou dingin a, BYF committee member leh group leader te leh hon chial sawnsawn ding a, hong join tou un lan, mipite leh, mipite leh i omna mun ah i ding ding a, huai ban ah, i artist te, local artist hita leh, i guest artist te hita leh, nou leh hong pai khawm un lan la, la i pi khawm ding ua, huai ban ah advisor, i pastor te leh hong pai le uh. I vek a la pi khawm ding, huai ban ah, mipite leh sa khawm dupdup mai di hi. A tawpna di leh hita, tukum a hunpi i zat tawpna di leh hita hi ziakin a, mipite leh i omna chiat ah ding dingin a i kingen ahi. A damsuante gelh manin, van thupi suah manpha ka nusia. Judea gam Bethlehem ah, a piang. Tualsung Baptist Youth Fellowship, Kanan Veng in a, Phalbi Khawmpi 2022, December 21 a kipan a 23 tan zat ding a na gel. December 21 nitak a, Pa Pathian, Tapa Pathian leh Kha Siangthou Pathian kiang a honkhiak a om program kigelte zat ding bangbangte zat zoh a om tak man in a, tu in a, Phalbi Khawmpi 2022, Pa, Tapa leh Kha Siangthou toh min in khak ahi ta chih ka puang ahi. Pathian mai kun di. Mikhial mangthang ding, khovel khelhna a si a, meidil a, tangtawn meidil a pai ding a i om lai in a, itna ziak a vangam khua leh tui leh a thupinate nusia a, leimun nuainiam pen bawng innsung, gan innsung a hong piang i hondampa Jesu Khrist leh tangtawn hinna hon bawlsak i biakpa Pathian kiangah a saptuamte uh tungtawnin thupina, pahtawina, minletna, lalna leh vaihawmnate tengteng piak leh khuksak in om hen la, tuni a hong pai khawm a saptuamte, a mi siangthoute kiangah a Kha Siangthou khamuanna, ompihna leh vualzawlna tu leh tangtawnin eite tungah ni bang a tangin hong om tawntung ta hen. Amen. Merry Christmas.